So hello guys, and once again welcome back to my channel. To aji tu moi khan dada la ghor te ahi kena ase. To etu ase dada la ghor, Bahun Pukri. Aji pai eneka kuri kena ahi kena ase. To dada khan la ghor ase etu sabi etu. Aro utu etu ase dada. Aro yate Riyansh aro taila cousin takhan kheli ase etya. Aro yate ase moi laga bhabi. To moi etya dikhabo. Asha. Hi, sabi. Hi. Etu ase moi laga bhabi. To aji festival laga naam te moikhan ke bhat khabole matise, etu karne aise. Etu dada laga chokra. Aro dada tu uphale ase. Moi dada ke bi dikhai dibo. Moi la dangor dada ase etu na, sob pa dangor dada. Amo, hi koi de. Etu ase moi la dada. Tai bi army te thakise, ena koi kena eta retire hoi kena ase. To eta moi la bhai khan ke dikhai dibo aro duita bhai ase. Etu ase moi la chutu wala bhai, Mister Luben. Aro etu ase moi la dangor wala bhai. Graduate hoi kena ase, sorom kuri ase. Waste jikla. Aji tu dada aro bhabi khan para bhat khabole nimite invite kurise. To moikhan ahi bhat moikhan morning te aise, like 10:30 ena phale aise, bhat khai kena bi etya moikhan hoise. To etya moikhan nijor la jaga te jabole karne kuri ase na. Arin, Arin, dada la chokra sabse huru wala. Etu ase, etya 3 years eneka hua nai. Wow. Hi, Saban. Hi, Saban. Etu moi la dada la chokra huru wala hi koi ase. Oh, hey, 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 hey. Hi, Saban. Hello. Hello, guys, Saban. Hi. To etu tu moikhan ghor te jai loi ase, rasta te. Purana motor to. To viewers khan, aji la ki kobo, vlog to apna morom para skip nakuri kena sai dibi de, first to last tak. Kena kuribo na? Chow. Mahin laga bi chow. Etu Riyansh laga bi chow. Aro etu gari khan bi dada laga kinise. Kha, kha, kha. Mitha para khabi de ma. Mitha lagise na daklo? Ha? Moi la toh hoise khai kena. Ba, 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 ba. Na dise de. Is, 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 is. Yummy. To guys, aji la vlog tu kina lagise? I hope apni khan bi ini moi la content bhal nahoile bi apni khan bi enjoy kurise koina hope kuri ase. To aji la video jodi bhal lagise koile like kuri dibi, subscribe kuri dibi, aru share kuri dibi. To aro log kuribo moi la dusra wala vlog te de. So till then, take care and bye bye. See you soon.